Este gatito estuvo al borde de perderlo todo. Fue rescatado de un refugio donde lo habían catalogado como agresivo. Estaba totalmente aislado. No dejaba que nadie se acercara. Desconfiaba de todos. Sin embargo, un día, una mujer decidió adoptarlo y darle otra oportunidad. Con determinación, ella nunca se dio por vencida. Día tras día, paciencia y cariño, hasta que un día, el gatito pidió amor por primera vez. Y desde entonces no ha parado. Después de un mes, se transformó en el gato más amoroso de todos.